Вай дӀа ма хӀоттийна, в любом случае, оккхий дӀахӀотто дийш ду. 10 сентябрь ду-кх. Ӏуьйрре ю. Хьо болуш мах бу. Лело чӀагӀлаца даьхкина-кх. Ӏабдурахьман, чӀагӀло чу во. Ваша хьалаьццаш, охьабехкина дуй ахьа? Отражение. Йос. Дика туа доккханер ба. Ин Ӏем шуна. Ильяс. ХӀун ду кхузахь хьал, Ильяс? Аш он бохбина, лас толш санина. Ильяс уккха ша дегу дакъош. Цуьнан цхьа 50 леттар ду. Бронза ю, бронза. Латунь ду. Бронза. Минкаев ву-кх меттахь. Гина бу, это шайн махкахь. Шайн даймахкахь ду, галхе беш. Сий долуш. Дукха долуш. Цхьа а вообще акробат ду меттахь. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Иштта вай вежарий бу массо а меттера, Нойрера, Алпатовера, ва Саймашкара, Серноводскера, Яланара. Массо а меттера болу кхуй цӀе яц ерш. ТӀе бохур болуш бу массо а меттера, Беркъелара, Пригородтера. ТӀаккха хӀинца дӀахӀоттош шарахь ду, доккха шарахь ду, сагӀа даккха кечлуш ду, Дала мукъ лахь. Ажиалла мохк. Ис кхо шо кхочуш, кхо шо долуш, кхо шо кхаьчча а дӀаволуш шо ду. СагӀа даьккхина дуьхьалера. Доккха сагӀа дара. ХӀинца Дала мукъ лахь юха вовшахкхетар дайша, наношна тӀера, дӀабаханчарна, баккхийчарна тӀера. Массарна тӀера. Вай махкана тӀера Дала мукъ лахь сагӀа доккха доккхуш. Дела шега. Ва алайкум ассалам. Амин, веза воккха. Амин. Ава. Марша догӀийла. Марша догӀийла. Дала мукъ лахь. Хьаьший кхайший болуш вай, хаза чекхдер ду, тӀаьхье беркате йойла. Амин, веза воккха. Аша дуьхьал ца далош, дисина дош, хӀинца аша вай Ӏалдор ду, Дала мукъ лахь. Вай тӀах аьлла веги хууш цхьа шиъ хьалаваьлча. Хьасанас дечиг хьалдеана, денаш хьалдехи оха. ХӀара вежарий бу-кх, массанхьара Ӏабаьхкина. Жижиг хьадала деза, жижиг. Аллаху акбар. Ю, ю, ю. Всё, всё. Ассаламу алайкум, дан дика хуьлда шу. ХӀун деш ду шу, вежарий? Дер бу подготовка. Работаем. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. Дацахь йиш яцара. Дицлахь цхьаболх обязательно. Жималар хӀара а яьккхина. Кегийчу наха, баккхийчу наха лелош дерг гойтур ду вай. ДӀабоьдуш бу-кх болх, дӀабоьдуш тӀаккха. Хай, хай, хай. Ва алайкум ассалам. ДӀабоьдуш бу-кх. Восстановление дӀабоьдуш. Зенлем хьайда, мила вала? Зенди вари шу деде. Вор? А фамилия вора? Амай. Амай. Амай, Шадал вор, хӀума Амай, вор. Куда вала? Зелем, точно 50 лет. Подожди, мастер, а я? Точно. Юсуп, хьаваца. Ӏемар вуй, Ӏемар вуй, Ислам. Всё, давай. Иштта чехка дӀабоьдуш бу кхузахь, бо, массо а ван. Меттехь. Кхиаваьлла капитан, ну. Арайской гвардии капитан ду. Вай кӀентий бу-кх. Столаш еш де таьӀӀина, сагӀина кечам беш. Мухьаммад, дӀанислой уьш? О, Мухьаммад. ДӀанислой? Ахьмад ву. Ахьмад, Мухьаммад путать веш дер волу, аса хӀинца. Наоборот, цӀераш йолуш ву. Уккхули дакъа, Ахьмад, дӀанислой. Всё, Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха уккхули? ДӀа ма хилла, сразу гайтало, сагӀа доккхуш хан. Деш ду ши къарахь во. Хьайн даймохк буй цигахь. Иштта гӀуллакх деш хила веза, всё. Ассаламу Ӏалайкум, сан бусалба вежарий, шу марша догӀийла. ХӀокху Дала хьакхоьллина долу хӀокху яӀмат тӀе, хӀокху Шакъара лам чу. Хьеший бу тӀебаьхкина, хьеший Дала марша бовла. Тахана хаза вовшах кхетта вай, вай дайшна тӀера, вай йижаршна, вежаршна тӀера, дӀабевлла эвлаяашна тӀера, Делан шен дуьхьа догӀу сагӀа а доккхуш, хаза вовшийн хьаза а олуш, вовшах кхетта вай. Дала эша ма долда вай. Вай оьзда нах хьадойла а ду вай, хьадолу догӀу бух дӀа а кхоьхьуш, и ларам а беш, баккхийчарна догӀу бакъ дуьнен чу бохьуш, вай йиш-веший ларам а беш, вовшах кхетта ду-кх вай, Дала мукъалахь, Делан шен дуьхьа. Дала вовшийн эша ма долда вай. Кхузара дуьйна догӀу тӀариӀат, шариӀат хьаладаьлла а ду, догӀу чӀагӀделла а ду, бух болуш догӀу кӀентий а бу. Шен бух боцург догӀу нохчий вац, я хила йиш йолуш вац. Вай Нашха чуьра хьадойла а ду. Нашха чохь долуш хен дуьйна 63 тайпа хилла, ялх село хилла. Нашха чуьра хьаваьлларг нохчий ларам болуш бара догӀу. Со ала гӀертарг хӀун догӀу, хӀара гӀуллакх догӀу, вовшах тоьхчунна, вай вовшах диттинчунна, телефон дӀайса тоьхчунна, Дела реза хилда ала лууш ву со. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг хӀун ду, кхузахь зуькарш дила, Ӏалаллахь, Ӏулаллахь бохуш. Ког тухучуьра, куьг тухучуьра догӀу, Делан шен дуьхьа догӀу, дикачу агӀор долуш, Дала ялсаманин хьеший хуьлуш, иштта хуьлийла догӀу. Дина долу доӀа догӀу, вай дӀабевлла, бакъ дуьнен чохь болу догӀу, вай дайшна тӀера догӀу, ялсаманин хьеший хир болуш, цунна тӀехь догӀу, цу АллахӀо ларам бина догӀу. Дала гечдойла царна, Дала къинхетам бойла, и алур ду суна. ХӀокху меттиге догӀу, хӀокху меттиге элира-кх Ризванас догӀу. Кхо ваша хьаваьлла аьлла догӀу, Шикъарой, Шарой, Кесло аьлла. И догӀу цхьа меттиг йийцара-кх цо и лаха. И цо бакъ ду догӀу, суна и хезна ду шуна догӀу. Цо наггахь ладугӀуш ву цхьацца хӀуманна. Ну, делахь догӀу, вай вовшийн дӀайса бойла бу, хӀара Гелгнара ву, хӀара ИбрахӀим, хӀара ду, хӀара Саймашкара ву, Саймашка оьзда нах бу, Гелгнахь догӀу, чӀархаьлла нах бу догӀу. Кхетий, кхин гергарло лелор долуш бац уьш. Делахь догӀу, хьабаьхкина къахьоьгур долуш бац Теркйисте. Тхо а Теркйистехь ду, иштта цхьацца рицкъаш дӀайса дойла кхой ма. Ну, делахь вонехь, диканехь Дала мукъалахь да. Цхьана а ду вай, цхьана хила дезаш ду вай.